Ambuya akudalitseni koposa chifukwa cha funso la mmawa uno limene tachoka kwa mulongo wanga tendayi malere. Koma wafunsa sitendayi ayi wafunsa munthu kungoti chandichitisa chidwi mufunsole ndichakuti anena kuti ngati mundifunsireko kwa Twaibu. Funso lake likunena kuti ndimati ndifunsire kwa Twaibu kuti kodi ordination ya azimayi ndiyololedwa kapena mwachidule ndifunse kuti kodi ndikololedwa mzimayi kukhala m'busa. Ndiye funso ndiyamba nkuti mukanena nkhani ya utumiki wa azimayi kukhala azibusa, ine ndimakwanitsa kuyankhako bwino chifukwa ndili background ya zipembedzo zitatu ku dziko lapansi yokhudzana ndi utumiki wa azimayiwo. Utumiki woyamba wa azimayi, chipembedzo changa choyamba cha Chisilamu mmene ndinali kumeneko chidandiphunzitsa kuti mzimayi saloledwa kutsogolera zinthu za uzimu pamalo pamene pakusonkhana akazi ndi amuna. Ndipo mu background ya chipembedzo changa chakale chimene nchipembedzo choyamba, monga ndanena kuti kuyankhako kapena nnene kuti kuyankhako ndikuyankha ni zigawo zitatu za malo atatu amene ine ndafikapo. Ndiye ku Chisilamu mzimayi samamulola kukhala mtsogoleri kapena kutsogolera mapemphero pamene pali azibambo. Angamulole mzimayi kutumikira koma pakati pa atumiki anzake azimayi okhaokha. Now malamulo a Chisilamu akupereka mwayi wa akazi ndi amuna kuti akhoza kukalowa nawo ku Janna kumene ndi ku paradizo potsata malamulo a Chisilamuwo, monga kupembedza kasanu pa tsiku, kusunga malamulo onse ndi nsanamira zonse 5 za Chisilamu zayikika kwa akazi ndi amuna akazitsatira akalowa mu ufumu wa Mulungu. Koma chimene sadachiyika Asilamu kukhala cha aliyense ndi utsogoleri pa zinthu za Mulungu. Mwachitsanzo pa mapemphero pamene Asilamu akupita kopemphera sakupereka mwayi kuti mmapempheromo munthu mzimayi atsogolere mapemphero. Mwayi umenewo kulibe, sizikuloledwanso ngakhale mpang'ono pomwe pa mzikiti kuti mzimayi aloweko kibla. Zaka zonse zimene ndidakhala ku chipembedzochi, monga wobadwa komweko ku chipembedzoko, sindinamuone ngakhale tsiku limodzi mzimayi akulowa ku kibla. Ku kibla nkugome kutsogolera zinthu za mapemphero. Chisilamu chimakana, koma chimampatsa mwayi otsata nawo ndondomeko za mapempheredwe kuti pa mapeto pa moyo wake akalowe ku Janna. Koma sadampatse mwayi mzimayi otsogolera chipembedzo, sakupatsidwa mwayi ngakhale pang'ono. Chifukwa cha ichi ine ndiye kuti ndikamakuyankhani nkhani imeneyi mwene mwangoti ordination ya azimayi automatic mmakhala mutandiponya ku chipembedzo changa chakale ndi kundipasa chithunzi, nde ndimakupasani chithunzi, nde ndikupasani chithunzi cha mmene chipembedzo changa choyamba chimayimira. Ndipo chimayima choncho mpaka lero. Kulibe mbusa shehe wachikazi amene amapatsidwa nawo mwayi wotsogolera mapemphero mu mzikiti, chifukwa chipembedzo cha Chisilamu mapemphero amachitikira mu mzikiti. Ndiye mu mzikitimo
mmene mumayenera kupita akazi ndi amuna samalola kuti mzimayiyo atsogolere mapemphero pamene pali akazi ndi amuna. Mkazi angathe kupemphera payekha nkukwanisa ndondomeko zonse za mapemphero, koma ngati afuna kupemphera mkaziyo nakhala kuti pali magulu awiri, wamkazi ndi wamuna, iye isakuyenera kupita patsogolo kuti akatsogolere anthu amene ali kumbuyo kwake. Monga mfundo za mapemphero kulibe. Koma kodi pamenepa akutanthauza kuti msilamu wachikazi simungampeza akulalika? Amalalika, koma anampatsa mwayi wofuna kutsogoleraku atsogolere kwa akazi anzace. Koma kulalika atha kulalika mawu omwewo amene ali mkolani, ndipo ngati anthu ena angamve nawo amve, koma amalalika pa azimayi anzace, koma analalika mawu a Chisilamu, uthenga wa Chisilamu, nsanamira za Chisilamu, ndipo Chisilamu chonse chikhoza kumva ulalikiwo wofuna kutsatira akafika nawo kujana. Zoona ndithu, chifukwa polalika mzimayiyo alalika zimene zili mkolani ngati mtumiki. Komano mukafika pa mfundo zakuti mukulowa mu mzikiti, mtchalichi tikadakhala ife akhirisitu sakumpatsa mwayi wopita ku kibula kugome, ayi kaja kafufuma. Makaona kufufuma kaja mukamadusa mbali mwa mzikiti kadafufuma kaja kadachita ngati kamimba kumbuyo kutsogolo kwa mzikiti kabe kaja. Mmene muja ndi mmene mumalowa imamu amene amatsogolera cha mapemphero. Ndi kumeneko samamulola ife achikhirisitu malo mwakakibulako tidayika malo amene timawatcha kuti gome. Timatero kugomeko chipembedzo changa chakale cha Chisilamu mpaka ndachoka ine sindamuone mzimayi akulowa kumeneko kwatsogolera wanthu akazi ndi amuna amene amalowa mu mzikiti mpaka ndatuluka. Ndi mentality yakuti kupemphera ndi nonse, kumwamba tikalowa tonse. Koma Mulungu sadapereke mwayi kwa mkazi kutsogolera mapemphero pamene pali akazi ndi amuna, atha kulalika kwa akazi anzace. Ndipo inu mukhoza kumvera uthenga wakewo ali kwa akazi anzace. Koma mukafika mkati mwa mzikiti sakumpatsa mwayi wotero. Pamenepo mizikiti yonse pansi pa thambo amene amatsogolera mmenemo nazibambo okhaokha ku dziko lonse, kumudzi kapena utauni, pa mzikiti shehe okhala pa mzikitipo simukapeza mzimayi. Koma tikunja kuno kuchipembedzo changa chimenechi choyamba cha Chisilamu, kunja kuno kuli akazi amene anaphunzira Korani zaka zachitukuko tuzino. Kuli akazi akuti akutha kukwanitsa kumuwerenga Korani ameneyi, kuphunzira Korani ameneyi kuposa zibambo. Korani asiya atutu kunja kuno adaphunzira Korani ameneyi sizamasewera. Kuli ana Khadija adaphunzira Korani sizocheza. Osangoti mukamuona mzibambo wavala nzuli muganize kuti ngophunzira kuposa azimayi wena mmenemu. Azimayi aphunzira Korani osati masewera. Ndipo kuli sukulu zophunzira Korani koma makaphunzira kona akazi okhaokha, phunzisana na akazi anzawo, kazumveka zimenezi. Koma akamaliza maphunziro ku Chisilamu ko sakumulola mzimayi uja kukamuyika pa mzikiti pamene pali akazi ndi amuna. Ayi, mutha kumpeza pa chinsonkhano chachikulu kwambiri pala azimayi okhaokha. Ngati mzibambo unapita pa mistake zako koma msonkhano unali wanda wa azimayi, ndi pamene mukapeze mashehe aphunzira kwambiri baja akutsogolera kuphunzisa azimayi anzawo. Nthawe bwanji kumeneko, nachoka kumeneko
kubwera ku chipembedzo cha Satana. Ntafika ku chipembedzo cha Satana ndikumene ndinayipeza kuti formation yakaseveredwe ka chipembedzo ka Satana yasintha. Ukuti dakapeza makochi a mtundu wina ndikumene ndidakayamba kupeza kuti kuli chipembedzo chimene chikulola azimayi kukhala nkhale milungu. Ndiye kunayamba kupezeka milungu ya ikazi, Ishtra, mulungu wa mkazi, Ziyanu, mulungu wa mkazi, Muni God, mulungu wa mkazi. Milungu ya mitundu yosiyana-siyana ya chikazi inayamba kupezeka mu ulendo wanga ntachoka ku chipembedzo cha Chisilamu kudzagwa pa chipembedzo cha satanic worship. Ndikumene ndidakapeza kuti 70% ya milungu ku satanikiko ndi yayikazi. Sopano Satana ndiye mulungu wa nthawi ya pansi pano, amene amakweza mautumiki ati milungu tosema tatikazi ku dziko lapansi ndi chipembedzo cha satanic worship. Ndiye mchipembedzo cha satanic worship ichi chimene chili ku dziko lapansi chokhala ndalama komanso chogwirika, chimene chidayamba kuphunzitsa wanthu kutsogolera koma azimayi. Ndikuwapanga azimayi kumakhala milungu pakati pa abusa, pakati pa amuna ndi akazi. Chikhalidwe chimenechi chinabwera nda chipembedzo cha Satana ndicho khajo chimene chidapereka mwayi mu ulendo wanga woti chikhoza kupeza pamodzi akazi ndi amuna ndi kutenga munthu wa mkazi kutsogolera azibambo, koma zili zinthu za chipembedzo cholunjika kupita kwa Satana. Ndisadapite patali kupita ku chigawo chachitatu chimene mukufunsira funso kuti kodi ordination ya azimayi njololedwa. Ndiyankhe kuti m'gawo lachiwiri limene ndali ku chipembedzo cha satanic worship, njala yayikulu kwambiri ya chipembedzo cha Satana ndi kuyika adindo achizimayi chifukwa chakuti milungu yambiri ya chipembedzo cha Satana ndi yayikazi, ndipo ndiye kuti dziko likuyena kulamulidwa ndi akazi. Inali njala yawo. Ndi ganizo lakuti njala yayikulu kuchoka ku chipembedzo cha Satana kumene tapeza kuti Satanayo ndiye ndi mulungu wa nthawi ya pansi pano, ndapeza kuti chikhalidwe cholimbikitsa kutukula azimayi mu utumiki, zokhuza mapemphero eni yake nda chipembedzo cha Satana. Chisilamu chakana ali paokha. Chisilamu sichikulola mkazi atsogolere gulu lakazi ndi amuna mu mzikiti. Koma mukapita ku chalichi cha satanic worship nchimene chimakweza azimayi kutsogolera anthu onse. Catherine Balei watsogolera anthu ambiri achizibambo. Khani imene ndiyovuta. Mukapita ku guwa la nsembe la Aziteki mukampeza kumeneko Queen Amunara wamkazi. Sakumva wanthu. Mukaenda kupita ku East Africa mukampeza kumeneko Mama Ota wamkazi. Nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri ana mulungu mukafika pa ordination ya akazi. Chipembedzo chimene chinatukula chodziwika bwino popanda wina angachitsutse, chimene chimachita chimadzodza akazi kutsogolera zinthu zopemphera, ndi chipembedzo cha satanic worship. Ndipo yili m'malemba Satanic Bible yolembedwa ndi Anthony Rivera, ili ndi 71 chapters zimene zimapereka ma 186 verses zimene zikuchita support mu Bible la Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Rivera.
kulola kuti akazi akhoza kukhala otsogolera, ndipo sichilola mpang'ono pomwe chipembedzo cha sataniki kumukhalira mzimayi kuti asakhale mulungu, asakhale mtsogoleri, asakhale nkhala pa mpando, chifukwa milungu pafupifupi 70% ya chipembedzo cha satana ndi milungu yayikazi. Ikutukulidwa ngakhale m'Baibulo pang'ono amanena za mulungu wamkazi wakumwamba. Mukapitanso m'buku la Ezekieli amanenanso chimodzimodzi za mulungu wamkazi yemweyo. Milungu imeneyi ndiyo dziwika bwino ku dziko lapansi, maka ku chipembedzo cha satanic worship. Ndi chikhalidwe ndi chiphunzitso cha sataniki kutukula azimayi kukhala m'mipando, chifukwa milungu yawo ilipo kale yayikazi. Ana mulungu, pamene ndikuyankha funso limeneli, gawo langa lachiwiri lachitatu la chipembedzo chimene ndayankha pofuna kukupasani yankho limene mukundifunsa yapa la ordination ya azimayi, pamveke pano. Ntachita kauniuni kutali konseko ayi, koma m'chipangano chatsopano akunena kuti munthu amene akukhumba udindo wakhumba ntchito yabwino, koma pamene mukusankha, sankhani amuna okhulupirika, amkazi mmodzi. Thera pamenepo final, tsoka liyenda, kayikeni malirowa, 5 koloko tidzipita kumudzi. Ngati kumba maenje angati, pakuti loyamba lidadirika, lachiwiri ladirikanso, tikumba lino lachitatu. Ingofotserani malire m'mawondo, 5 koloko yakwana tibwerere kumudzi. Final. Kodi zimveka izi? Zimveke ana mulungu. Ngamukafika pa mautumiki azimayi, mwini wache wa chipembedzo chokweza azimayi ndi chipembedzo cha satana. Koma ku Baibulo posankha sakunena pena paliponse ndisoweka kuthandizidwa, koma Baibulo lonse malo okhazikika bwino amene ananena za chisankho cha anthu otumikira m'chipangano chatsopano akunena kuti musankha amuna okhulupirika. Kazumveka zimenezi? Mukasankha amuna okhulupirika akhale ndi mkazi mmodzi. Sakuti musankha akazi okhulupirika. Analipo ana Febe, analipo achina Blandina, analipo achina Lydia, tinali ndi achina Dorika, wanthu amene Baibulo lidawalemba, koma sakuti patsa kuti adatsogolera. Ayi, sadatsogolere, sadapasidwe ubusa pa mpingo anthu amenewa. Fuka iwo ankangana kutsutsana ndi Baibulo, fuka Baibulo lidati mukamafuna kusankha otsogolera adzikhala mamuna koma wamkazi mmodzi. Final. Kafotsereni dzipita kumudzi. Pamenepo sitifuna ubwezayi, ndi chimene ine ndikudziwa. So popeza ndanena kuti kuyankha funso limeneli zimatsata doctrine, nde ine sindikuyikamo doctrine, koma ndikungonena chimene ndidaona m'Baibulo. Akuti mukamasankha musankhe mamuna basi. Kangati palipo pena pamene akuti posankha musankha akazi. So chichewa chakuti doctrine ichi kapena chizungu chakuti doctrine chiphunzitso, ndikuti chiphunzitso choyika mzimayi kukhala m'busa ndi chiphunzitso cha mpingo, chifukwa doctrine imachoka kunja nthawi zina kwa mawu a Mulungu. Mukamapanga doctrine yanu ya inuyo ku mpingo kwanuko, mumatha kuyikamo umunthu wanu. So mukatenga doctrine za zipembedzo za ku dziko lapansi, za ku mayiko a dziko lapansi, ndi zimene zimapereka mwayi osati ochoka ku Baibulo. Akutenga sopano mayimidwe
achipembedzo cha satana chija. Nkuti popeza olamulira wa dziko lapansi ndi satana, ndipo taona kuti chikhalidwe chomakweza azimayi chimachoka kwa satana, ndiye kuti mipingo imene imakweza azimayi kwayika m'maudindo otsogolera mkachisi, mmene taonera kuti chisilamu chimakhala ndi kibla, ndipo kusogolo kwa kibla kumakhala yekhayo mzibambo imamu aime aperekeze mapemphero. Nkale mutakhala mzimayi kuti anaphunzira kuposa kuyimayo, koma sakumpasa mwayi woyima kutsogolo, chamaliza chipembedzo cha chisilamu pamenepo final 5 koloko yakwana kafotsereni simuchitsutsa. Nakonso ku baibulo akutiuza kuti wotsogolera akhalecha mzibambo mwakwatitsa zinthuzo ndi chisilamu chayima mofanana. Ayuda okhaokha pamenepo ayima monga Ayuda, kati ndi Aheberi onsewo ayima monga Aheberi. Kachithunzithunzi kodi akuchokera mchunu mwa kholo limodzi, Ishmaeli ndi Isaki aufanana akuyamwira za mchunu mwa atate wawo. Tsono apa pakuyima tate wina amene ndi tate wa nthawi ya pansi pano, satana ndiyerekeza wakweza azimayi 70%, milungu yake ndi akazi. Tsono watenga chiphunzitso chake chija akuchipereka kutchalichi, chimene mtchalichimu mulibe lamulo lakuti mkazi akhale m'busa, mulibe vesi lakuti mkazi akhale m'busa. Pa nkhani ya udindo mtchalichimu anena kuti musankhe mamuna wa mkazi mmodzi. Athera pamenepo final 5 koloko yakwana kafotsereni maliro, kulibe chochita china pamenepo, dzipita basi. Tsoka liyenda athere pati, athere pamenepo. Tsono chiphunzitso cha chisatana chabwera uku ku zinthu zimene zikutchedwa chalichi, kudzayika doctrine. Ayika iti pakuti afuna zifanane, ndi atenga doctrine ya chipembedzo cha satana ija kuyibweretsa ku chalichi. Ndiye machalichiwo asankha okha kutenga chiphunzitso cha baibulo, kutenga chiphunzitso cha chiyuda chimene asilamu adatengerako, kapena kutenga chiphunzitso cha satana chokweza milungu pochita ordination abusa achikazi. Ndiye kuti mukauona mpingo kwa ine ukuyamwira ordination ya azimayi kwa ine osati ino, ndimaona kuti chipembedzocho chikuyamwa mkaka kuchoka ku satanic worship, kukweza azimayi mene ukuyenda pamodzi ndi kanyama kopanda miyendo kotchedwa gender 50-50. Khani ni yosausa kwambiri, ni yopweteka uyankha kwake. Undilole chemwali kuti ine ndikukupatsani maganizo anga ine, sindikuyikapo doctrine, koma ndidaona ine ku chisilamu mzimayi ayi, ndidaonanso ku baibulo akuti mzimayi asakhale m'busa, chifukwa baibulo pamene palanena kuti musankhe mamuna. Ndiye ndimayang'ana vesi limene likunena kuti musankha akazi wokhulupirika amamuna mmodzi atsogolere chipembedzo cha Mulungu. Sindapapeze. Ndiye chinthu chimene sindikuchipeza ku baibulo, koma tikukachipeza ku chipembedzo cha satana chikutchulidwa. Pamenepo ndiye kuti chipembedzo chimene chikutengera khalidwe lokweza azimayi chayamwa mkaka ofanana wa satana. Ndiye kuti ganizo lakuti ordination idzichitika ndi azimayi according to my understanding, Twaibu Ahmad Hamid Ali, chipembedzocho chayamwa khalidwe la satana ndiyerekezi. Ngati ichipezeke chalichi ku dziko lapansi chimene chimutenge mkazi kukhala otsogolera koma ku zinthu za uzimu, koma tusakumva wanthu. Mkazi tu akuyena kukhala mtumiki, atumikire ku dziko lapansi, koma mukangolowa mchalichi, mukangolowa pa mzikiti, mukufuna kutsogolera mapemphero, mukufuna kutsogolera, kutsogoloko kusakhale mzimayi. Mzimayi akhale nawo kugulu la azimayi anzake, ayime pamenepa ndi abambo. Sitikutenganso za kwa Akorinto tu ayi. Chipangano chonse chakale ansembe anala amuna okhaokha, Alevi anala amuna okhaokha, kudalibe mulevi wachikazi.
The Bible likuti ali yemweyo mulungu lero ndi kunthawi zosatha palibe amene azasinthira mulo limeneli ndi losasinthidwa ndameda Perez asapezeke munthu wosintha akukakamiza kusintha zimenezi ndani pakati pa zipembedzo zitatu zimene ndazitchulazi ndi chipembedzo cha Satana chokha chimene chikuvomera kutenga mkazi kumuyika pa utsogoleri wa kukachisi Satanic temple mukapeza mmenemo azimayi ndambirimbiri otsogolera kumeneko nili lisiti pano yakazi otsogolera chipembedzo cha Satana malimana ndi ma Satanic temple mosiyana-siyana ma temple member ma temple priest mukapeza kuti ma high priest achikazi Satanic high priest achikazi ali komweko kukatsogolera nawo. So pano muziona kuti manthu wachipembedzo ku dziko lapansi ndi Catholic, manthu wa matchalichi tonsefe ni wana chikhristufe manthu wathu nda mchifukwa chake mukapeza kuti makadino bapope onse amene amasankhidwa namuna okaoka ndipo mmene iwo aja amapembezera kuseli kwa chipembedzo zawo sadziwatu anthu kuti chikatolika akuluakulu amapembeza mosiyana ndi mmene amapembezera mamembala. Iwo aja amatenga ndondomeko zonse zakapembedzedwe koyenera nkumapembeza kuseliko despite kuti mkatikati mwawo mukuli milungu ya chilendo imene imaphumisano ichichi koma kulibe wansembe kuchikatolika wamkazi na onso akulimbana Satana nzawo yemwe akwakakamiza kuti ayambe kuyika cha ansembe komacha achikazi. So ngati chikukana chikatolika ndiye mukuti ku Cape Town 7th day yayika mkazi khani yosausa kodi kuina kuja mkuda amati ayika so mkazi khani yakeso ndiyo sausa zochitisa manyazi kumeneko chifukwa kumeneko kwapezeka kuti kuli kufuula kuyika mkazi kuti akhalenda mtsogoleri. Mundilekezere pamenepo ine zimene ndikudziwa nzimenezo kuti kulibe kumene chipembezo cha Chisilamu chipembezo cha Chikhristu potsata Bible kumene akuvomereza vesi lakuti musankhe mkazi akhale mbusa. Kuina konseko amanena kuti mamuna okhulupirika ndamene mumusankhe kuti atsogolere. Sono chikhalidwe chomasankha akazi kukhala zibusa according to Ahmad Hamid Twaibu understanding chikuchoka kwa Satana ndiyerekezi. Nitakulekerani pamenepo.